Bocil banyak gaya loh. Santuy people in the area. Gimana ya? Oh. Waktunya pulang. Ya, yuk. Balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sedulur-sedulur Kinger Nusantara. Pokoknya jangan bosan-bosan lihat video saya. Untuk yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu. Subscribe nih di bawah ini nih. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya biar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Oke, lanjut. Udah lama banget nih. Ya mau beli sarung tangan lupa mulu. Itulah penyakitnya manusia. Kita suka lupa aja. Yang penting nggak lupa sama saudara. Let's go. Lai rohai. Kita saatnya ngukur jalan. Ukur jalan di hari sudah malam, sudah gelap. Malam yang kelabu sang sarawatan. Acungkan tangan sedulur Kinger. Kita nganan, kita nganan
Anan, kalau bahasa Jepangnya mah ngatu. Bocil banyak gaya loh, kampret. Ada raja di depan sana. Haredang. Kita mulai gas lagi. Tancap. Punten. Alphard coy, Alphard kapan bisa kebeli lagi neon. Seperti biasa kita lewat jalur bawah. Mau mampir ke Holland Village, cuman sayang nggak ada parkirannya. Wow, sepi begini jalan.
suaranya kinger-kinger Nusantara. Lambaikan tangan kalian. Salam sapa dari saya, Nandi Channel Official, YouTuber pemula yang pengen eksis di dalam dunia per-YouTuban. Ayo ngacaprak, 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 maka mana baik. Waduh anjrit, gue nggak inget kalau Baud Knalpot 2 hilang 1 ini. Haredang, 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 panas, panas, panas. Pokoknya racing itu emang jos banget dah, jos, pokoknya mah jos. Ruhai, pokoknya mah racing mah ruhai. Lewat segala lewat. Komodi kendaraan lainnya ker distandarkan lewat pokoknya mah. Oh ya mah motor standar mah lewat ya lewat. Mesinnya di standar gitu, di standar. Jadi motornya nggak maju. Kacau. Ngacaprak, biar ngacaprak. Ngacaprak, ngacaprak, ngacaprak. Sangit nih motor gua. Sangit. Baut gua hilang lagi baut gua. Oh, baut knalpot gua hilang lagi satu. Mana? Oh, nggak ada satu pantesan. Rembes banget lah gitu. Ini dari knalpot. Bautnya kan hilang satu, jadinya rembes tuh. Lu punya Baud 12? Hah? Yang kasar? Ibu. Saling beru lagi.